Yaba, a ni daa yɛli ni n kul labina la, n labina. Haizo, karimbaani, piligi a zipiligu maa. Yaba, Naawuni deei n suhigu. Yaba, a daa yɛliya ni n chaŋ ni man bom bu ʒee ni bu nintam, no piɛlli nti pahi gu ʒee. Dinnim maa mi zaa m-boli. Di zuɣu ka n labina maa ni n ti tum n tuma ni nyɛ shɛli. N yaba, ka a di yaɣi amaŋ polo ka n di baŋ a ni nyɛ so. Nyama, m pala daadam ni tooi nya so. Daadam bia kam ku tooi nya ma, dama a nimbihi ayi ni pali ma. A nyɛla ŋun yi ni zom. Man pun yɛl a ni a ni bɔri bukaata shɛli maa, a yi kuli naai ka bukaata maa din dee yi bi gbaai. Bukaata maa nyɛla din yɛn labina nti di a, ka a daa yɛli ni a saɣi ti. Di zuɣu m-bɔbu ni m bɔh a, a mi a saɣiya bee a bi saɣi? Yaba, man pun saɣi ka di pa zuŋɔ. Tɔ miri na nti zaŋ a nuu shihi tia maa. A yi shihi tia maa, ya shɛli din yɛn kpe a ni maa, din sɔŋ a ka a bukaata maa mali. Amaa teemi ni di mali chiha, yi lee shihi tia maa ka nya yaa naai, ka birigi chiha maa, di nyɛla din yɛn labina ti di a. Di zuɣu miri na ti shihi li. Nyama shihinli di zuɣu dabiɛm. Yaa shihimi li.